Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va commencer notre cours concernant le dessin industriel ou plutôt la conception assistée par ordinateur. Donc, on va entamer la deuxième partie qui est consacrée au logiciel de conception assistée par ordinateur CATIA. Donc, نبدأ إن شاء الله ما نضيعوش بزاف ديال الوقت. Voilà l'interface راني صيفط لكم خلاص سميتو l'installation du logiciel. Donc voilà l'interface du logiciel. عندي هنا la barre d'outils وكاين عندي هنا le menu démarrer. Donc هاد le menu démarrer هو اللي فيه كاع les ateliers اللي كاينين في logiciel. Donc soit l'atelier conception mécanique اللي فيه plusieurs outils ديال la conception mécanique, soit part design. هنا في هاد الاتولي فين تنرسم بيس باغ بيس. هنا لا تندير لاسامبلاج. في هاد الاتولي تندير لي ديسان دو دي انسي دو سويت. كاين عندي هنا اتولي فورم pour faire des formes surfaciques ainsi de suite. عندي هنا l'atelier de simulation pour faire des analyses RDM ou là les éléments finis. Atelier de construction des usines pour faire l'implémentation des usines ainsi de suite. Atelier d'usinage pour faire l'usinage et commande numérique. غادي يشوفوا هاد البارتي الدراري ديال الميكاترونيك. كاينه l'atelier maquette numérique pour faire des animations, des liaisons ainsi de suite. كاين l'atelier équipement mécanique et au équipement un système هذا ديال الكابلاج électrique ainsi de suite. دونك حنا ميمكنش نشوفوا لي زاتولي كاملين، غادي خصنا بزاف ديال الوقت، ولكن غادي نشوفوا لي زاتولي لو بلوز امبورطون اي لي زاتولي اللي غنحتاجوهم بزاف. دونك لي زاتولي اللي غادي نخدموا بهم بزاف كاين بارت ديزاين، اسامبلي ديزاين، كاين هذا ديال درافتين ديال ميزون بلان، كاين عاوتاني هذا ديال ماكيت نيميريك بور فير لي زانيماسيون انسي دو سويت انسي دو سويت. المهم غادي نحاولوا نقيسوا لو ماكسيموم بوسيبل ديال لي فونكسيون. Donc la science a dit juste une petite introduction à la logiciel. En même temps نشوفوا كيفاش يخدم اللوجيسيال، كيفاش يفكر، نحاولوا نديروا ان بتي اكزامبل نبقاو غاديين معاه. خلاص ما غاديش نهضروا على اوتي باغ اوتي، ولكن او كور ديال لو كور وحنا غاديين كل مره غادي نبقاو نشوفوا واحد لوتي كيفاش يخدم حتى ان شاء الله نميتريزيو لو ماكسيموم بوسيبل. دونك نبداو بالاتولي كونسيبسيون ميكانيك بالضبط. Part de design. La première étape à faire, il y a le nom de la première pièce à dessiner. Par exemple, on a une part 1. Donc voilà l'atelier. Qui a la barre des tâches ou plutôt la barre des outils. Qui a la barre d'outils et la barre des tâches. Ou l'arbre de spécification et opération de recette. On fait l'arbre de spécification. Donc كيفاش غادي نرسم في اللوجيسيال كاتيا. la première étape à faire بعدا premièrement عندك هاد لا بارتي بارت ديزاين فيها دو بارتي، فيها لا بارتي 3D وفيها لا بارتي 2D. اي بياس كيف ما بغات تكون ضروري خاصني ندوز من لا بارتي 2D نرسم لو بروفيل في لا بارتي 2D ومن بعد عاد باش ندوز لا بارتي 3D pour réaliser la forme 3D ديال لا بياس. Donc, le logiciel est composé en deux parties. La première partie pour 3D et la deuxième partie est 2D اللي حنا غادي ندوزو ليها هكذاك. Donc d'abord كيفاش غادي شكون هما les étapes pour dessiner une pièce. La première étape à faire dans toutes les pièces c'est de sélectionner un plan de travail. خاصني sélectionner واحد le plan فين غادي نبدا نرسم le profil 2D ديالي. إلا شفت هنا في لابار دو سبيسيفيكاسيون كاين عندي هنا بليزيور بلان اكس اي بلان اي زد بلان زد اكس. اولا هنا هذا تيتسمى لو شون دو طرافاي. في لو شون دو طرافاي ديالي ها هما لي بلان. دونك باغ اكزومبل اون فا سيليكسيوني هذا لو بلان هذا اللي هو لو بلان اي زد. دونك هذا كاين دابا في لابارتي 3D. باش ندوز لابارتي 2D غادي اون فا كليكي على هاد ليكون ولا على هاد لوتي اسكيس. دونك شنو غادي يوقع كاع لي زوتي تبدلوا بانوا عندي لي زوتي ديال 2D. دونك هنا بهاد لي زوتي نقدر نرسم نابورت كيل فورم 2D عاد باش نرجع لابارتي 3D بور فيغ سميتو. كاين عندي هذا كونتور pour dessiner des contours هكا fermés
avec des traits ou là des شي حاجة بحال هكذا. كاين عندي هنا les fonctions pour dessiner plusieurs formes de soit rectangle بحال هكذا, soit par exemple هاد la forme هذا, soit par exemple هاد la forme بحال هكذا. هنا كاين عندي les formes circulaires كاع, les différentes méthodes pour dessiner un cercle. Là, par exemple, pour faire des arrondis, des arrondis entre deux traits, ou là des chanfres aussi entre deux traits, ainsi de suite. كاين عندي هنا cotation ou la contrainte pour faire les contraintes. Par exemple la cote ديال هادي دير ليها 60. الا بغيت واحد لوتي يبقى عندي توجور اكتيف ندير عليه دوبل كليك. لا كوت عاوتاني ديال هادي ainsi de suite. Donc كيف ما قلت لكم l'objectif ديال هاد لا بروميير سيونس غير باش نعرفوا كيفاش كاتيا داير. غادي نديرو كيلكوز ابليكاسيون سامبل و باغ لا سويت حنا غاديين نشوفوا كل اوتي شنو تيدير وكل فونكسيون شنو تتصلح. دونك كونترول زد بور باغ اكزومبل بور انولي داكشي اللي درنا. نعاود ندخل نحاول دابا نرسم شي فورم شويه مقاده. دونك نعاود نرجع. كيف ما قلنا la première étape à faire c'est de sélectionner un plan, par exemple le plan دابا نسيليكسيونيو le plan XY, puis on va cliquer sur esquisse. donc غادي ندوز دابا من la partie 2D la partie de 3D la partie 2D. donc هنا نرسم les profils 2D. par exemple نرسم هنا un cercle في le centre, ندير ليها واحد لا كود par exemple ديال 150 في le diamètre. نرسم هنا un autre cercle بحال هكذا, ندير لها par exemple في le diamètre 30. c'est bon. كاين واحد l'outil très important اللي هو هذا l'outil effacer. donc هاد l'outil effacer شكون هو l'objectif ديالو؟ l'objectif ديالو est d'effacer des traits compris entre deux intersections. par exemple si on clique على هاد le trait هذا غادي تمحى ليا من le premier intersection à gauche حتى le deuxième intersection à droite بحال هكا. c'est bon. إلا عاودت كليكيت عليه درت هنا غادي تمحى ليا من هاد le premier intersection ديال هاد l'outil effacer. c'est un outil très important. هنا كاين عاوتاني un autre outil ندير la répartition. par exemple si on clique ici غادي نجي لهنا. هنا كاين عندي plusieurs outils عاوتاني. هنا تيدير miroir, symétrie, translation, هنا rotation. غادي ندير دابا rotation. غادي نسيليكسيوني لو سونتر دو روتاسيون اللي هو هذا وواحد لو بوين كيلكون. هنا اون بو ديبلاسي هاد لا فورم هادي دين فاصون روتاتيف بحال هكذا. اولا نقدر نجي لهنا نحدد هنا لو نومبر, نحدد باغ اكزومبل لو دوغري ما بين وحده نخليها 45 دوغري. ندير هاد لا فورم هادي. اوكي. donc de la même façon on va cliquer sur l'outil
effacer deux fois باش يبقى toujours actif